misa, ku Dios por sigui laga su grasianan yena nos bida. Amèn. Rumannan, awe nos ta bai habri nos Beibel na Salmo 96. Ok, laga nos les'é huntu. Ban kanta pa Señor, e ta Rei di universo. Kanta pa Señor mundu henter. Kanta pa Señor, alsa su nòmber. Proklamá su salbashon tur dia bai. Konta tur pueblo di su gloria, tur nashon di su gran maravianan. Pasobra grandi ta Señor, masha famoso, mas temibel ku tur otro dios, tur dios di otro pueblo falso. E Señor ta Kreador di firmamento, den su presensia tin gloria i mahestat, den su tèmpel poder i splendor. Duna Señor famianan di pueblonan. Duna Señor su gloria i poder. Duna su hòmber e gloria debí. Subi su plenchinan i trese regalo. Ador'é den su real ser divino. Templa e henter mundu. Bisa pueblonan, Señor ta Rei. Mundu ta duru pará, inmovibel. Lo e husga nashonnan ku hustisia. Laga shelu ta kontento, tera kanta, laman ronka loke tin den dje. Kunuku ku tur su mata hasi fiesta, tur palu di mondi ku planta. Pa Señor, pasobra e ta bini, e ta bini, sí, pa husga mundu. Lo e husga mundu ku hustisia, imparsialmente lo e husga nashonnan. Gloria na Dios Tata, Dios Yu i Dios Spiritu Santu, manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, te den tur siglo di siglonan. Amèn. Mi rumannan den Cristo, un preciosísimo salmo, e salmo cu ta anto especialmente riba e dia aki cu nos ta celebra Thanksgiving. Sí, mi rumannan, manera nos sa, nos ta celebra dia di mama, dia di tata, nos ta celebra dia di mucha, te hasta awor ki a bin dia di hende homber, dia 19 ka pasa. Anto. Tur e dia nei, eigenlijk tur dia manera ta bisa di mama bo ta selebr'é anto di mama kon ta yama pero e dia di mama mes esei ta konta ku tur e otro dianan ku ta speshal ta djis pa bo duna mas atenshon na e persona. Enton e ora mi ta bisa mes kos ta Thanksgiving mi rumannan. Thanksgiving ta mesun kos pasobra ta tur dia di Dios nos mester alabá, glorifiká, honra i gradisí nos bon Dios pa tur lokual e ta hasi pa nos. Tur dia di nobo, pero awe ta Thanksgiving. Kende awe nos ta pone atencion specialmente riba nos Señor pa gradiciele, mi rumannan. Si, cu un cantica. Nos sabi fei cabes, ya pa nos tambe duna Dios, aunke cu nos haci alabanza chikito caba, un Jesus a su grandi, pero nos duna un alabanza chikito cantando, paso Dios merece. Laga nos lanta para nos ta canta, Alabe. Alab'é, alab'é mainta, alab'é armonia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo bai. Si bo ke mira Dios move, alab'é, si bo ke mira Dios move, alab'é, si bo ke mira Dios move. Alab'é, alab'é te ora solo bai. Alab'é te ora solo bai. Alab'é te ora solo bai. Nos ta riba e mundu aki pa enter alabá nos bon Dios. Pasobra esei ta lokual ta agradá Dios, esei ta lokual e kier. Sí, pa tur e bondat ku Dios ta hasi pa nos, tur e bunitesa, tur e grasianan ku nos a haña di Dios, Dios kier pa nos alab'é. Sí, Dios no tin nos riba e mundu aki pa nos lucha kontra kos, pa nos lucha pa kos material. E nos no tin nos riba e mundu ei pa nos ke bira mas riko i riko i riko. No. Si nos ta riko, fine. Si nos tin ei, fine. Pero nos no ta riba e mundu ei pa esaki. Nos tampoko no ta riba e mundu aki, mi rumannan, pa bira mas bunita. Rumannan sa kiko mi ke men korporal, no? Pasobra ku awendia ta òkto tur hende pa hasi, no? Pero mi ke men awendia nan ta haña nan ta pone pecho falso, nan ta hasi nan ta pone tatu. Dios, esei nan di kone Dios no ta agradá Dios, di bèrdat. Esei mi ta bisa tur hende mester sa, no? Kiko nan kier, pero mi sa ku Dios no ta agradá esei, pasobra ku Dios kier Pa nos ta contento y feliz cu locual El a duna nos. Esey ta locual E kier. Sí, anto pa nos por alab'E, dun'E Su gloria, pero nos mester ta contento cu locual nos tin y cu locual El a duna nos. Pasobra esey E tin pa nos. Sí, mi rumannan, e bendicion mas grandi, mas grandi, Pa Jehová nos mester gradisí nos Abba Tata awe, pasobra awe ta Thanksgiving, nan ta bisa, ta pasobra nos mester gradisiele, mi rumannan, pasobra e muestra di amor mas grandi ku Tata por tin pa nos ta ku el a manda su Yu unigénito. Te men esei ta e promé kos awe eigentlik ku nos mester gradisié p'e, pasobra imaginá bo mes ku si Tata no a manda su Yu na mundu pa muri na krus, Pa e wòrdu derá, el a resusitá pa koloká ku nos lugar. Lo nos no tin e konekshon ku Dios. Lo nos no tin e bida eterno, mi rumannan. Pero ta dor di ku Hesus a bini i Hesus a pasa den tur e sakrifisio pa nos, nos tin e rekonsiliashon ku Dios. Nos Abba Tata. Nos ta haya gran pordon di nos pikánan i nos sa ku despues di morto ora ku Hesus bini su di dos benida, nos ta wòrdu nos ta tambe ta resusitá i nos por forma parti si nos a biba segun su santa boluntat, segun e mandamentunan di Dios, nos sa ku ta nos ta bai huntu kuné na e bida eterno. Mi rumannan, esei ta algu asina, asina bunita si bo pensa, bo sa, anto bo ke nada otro ku esei. Sí? Wak, mi rumannan, manera mi ta bisa, Dios ta manda Su Yu unigénito, no? Kualkier di nos, si Dios mester bisa nos, Hey, abo, mi kier pa bo sakrifiká bo yu. Bo ta spanta, pero atrobe nos lo mester hasiel. Pasobra ta Dios ta manda, no nos. So si nos ta kòrda e storia di Abraham, su úniko yu Isak, Dios a mand'ele pa e kere pa e sakrifik'ele. Pero ke a pasa? El a aseptá, anto el a bai. Pero fe i konfiansa den Dios, ta Dios a mand'ele. Anto ora ke ta pará, e ku chupa. Mata su yu pa sakrifik'é, un angel a bin fei shelu, i e angel a tene su man, ku nada no a pasa. Mi rumannan, ki bunita, no? Di bèrdat. P'esei mes nos kon mas no mester gradisí, alabá i glorifiká nos bon Dios pasobra ku nos Dios di bèrdat, e no ta bandoná nos, mi rumannan. E ta un Dios santu, un Dios grandi, e ta, e meresé tur alabansa di nos. Mi rumannan, laga mi puntra bíblikamente, no? Bíblikamente, kiko Hesus eigenlijk ta siña nos di Thanksgiving? Dus, kiko nos por saka pa bisa awor ki nos ta selebrá Thanksgiving? Kiko bíblikamente Hesus a siña nos Thanksgiving? E palabra mes ta bisa, Gratitut. Gradisí Dios pa tur nos nesesidatnan ku diario diario nos tin. Dus, diariamente lokual nos ta haya di djele, nos mester gradisiele, mi ruman. Ke nos ta bisa Hesus, Thanksgiving. Hmm, e tempu ku Hesus tabata na mundu, ruman Dòrthy papia ta kèr, so no ta tin Thanksgiving e tempu ei. Nan ta bisa sí, tabata tin Thanksgiving, pero solamente e no ta ta wòrdu selebrá manera ki awor aki e ta wòrdu selebrá. Pero sí tabata tin Thanksgiving, i ta Hesus mes a siña nos over di e mesun gratitut i Thanksgiving. Pasobra mi rumannan, semper i kuando ku Hesus. tabata bai touch kuminda òf e tabata bai kome, no, òf bebe, e tabata gradisí su Tata tur lokual e tin. Dus pa e kuminda, pa e koi bebe, e ta pidi Tata pa bendishon'el. Sí, mi rumannan, nos ta wak esei na e último sena. Ya, el a gradisí Tata i el a bendishoná e kuminda. Tambe, si nos ta kòrda e tempu di e ku e multitut grandi a sigui Hesus, anto no tatin sufisiente, no tatin koi kome ni bebe pa nan. Anto kiko Hesus a hasi? Tabata tin mucha ku dos manchas, un ku sinku pan, dos piská chikitu. Anto Hesus a resa riba dje i di Tata bendishon'é. Kiko a pasa? Milager! Pasobra e pan a yega pa tur e 5000 hende ku ainda resta tantu baki. Bunita, no? Esei nos mester siña pa gradisí, mi rumannan. Awor, kiko presis ta e mensahe di Thanksgiving pa nos, mi rumannan? Mi rumannan, pa tur kos ku Dios a hasi pa nos, sí, nos mester respondé Dios ku un aktitut di gradisimentu. Di bèrdat, tur kos. Pasobra tin kosnan kisas ku e no a hasi pa nos, pero nos mester gradisié. Pasobra e sa pakiko nos no a hañ'é, e sa pakiko e no a pasa. Por ta despues nos ta hañ'é, pero na su debido tempu, i nos mester gradisí i keda gradisí. Mi ta bisa, bo ta bo ta puntra yen kos, bo no ta hañ'é, gradisí Dios, pasobra e sa pakiko. I si bo hañ'é, gradisié tambe. Sí? Kiko esaki ke men? Sí? Ku nos mester biba ku un aktitut di gradisimentu. Esaki ke men ku nos mester biba nos bida na un manera ku ta agradá Dios. Sí? I ku nos mester mustra Dios gratitut pa tur loke e ta hasi, manera ku bo a bisa asina, e ta hasiendo i e lo bai hasi pa nos. I no ta un biaha so. Ta diariamente, mi rumannan, nos mester gradisí Dios. Mi rumannan, bo sa, no? E, te asta, manera mi ta bisa, p'e milagernan den nos bida, nos mester gradisí Dios. Manera mi ta bisa, ta kere nos tur, aunke ta un milager, nos por a mak mei den nos bida ku Dios a hasi pa nos. Sí, ami tin hopi milager ku Dios a hasi pa mi, hopi mes. Anto mi a bisa mi bai ku penshun, ku mi ta kaba, mi ta bai kuminsá skibi, skibi nan tur. Pero atrobe mi ta bisa, Dios sa ki dia, pasobra ami ta bisa, mi bai ku penshun, pero ainda mi no a haya inspirashon pa hasié, ke mi mester warda te ora Dios toka mi pa mi por hasiel. Sí, ègt, hopi milager, mi rumannan. E milager mes ku bo ta lanta mainta, mi rumannan, un milager. Bo ta habri wowo pasobra ku palabra di soño ta habri wowo. Bo bibiahe ta para keto, mi rumannan. Mi ta gradisí Dios, pero mi ta bisa, Señor, e rosea, e rosea ta aire ku Kon bin ku ta e aire ei ta tene bo na bida? Pasobra e ta lucht, e ta, e ta, e ta zuurstof kon ku ta djis lo di hal'é bo ta keda na bida. Straño, no? Hopi straño mes, pero esei ta Dios. Ku nos por papia, ku nos por touch, ku tur tur esena ta milagernan di Dios, mi rumannan. Mi rumannan, ora ku nos ta gradisí Dios pa tur lokual E hasi, ta un simpel orashon di gradisimente, gradisimentu so ta sufisiente. Un simpel orashon di gradisimentu so ta agradá nos Dios, pasobra Dios ta stima nos asina tantu ku. Bo sa, manera mi ta bisa, nos no tin palabra komo pa gradisí Dios duna su alabansa, su gloria i su onra. Pero e ta asina kontentu ku e tiki orashon kisas ku bo ta bisa el, Danki, Tata. Danki pa tur kos. Sí, esei ta agradá Dios. Sí. Pasobra nos mester kòrda, mi rumannan, ku semper, semper nos mester kòrda ku ta Dios i Dios so ta libra nos di tur kos malu. E ta libra nos, e ta guia nos, e ta protehá nos, e ta sana nos, pero e so, niun otro hende, mi rumannan. I ora ku nos ta serka Dios, mi ruman, nos ta bon. I ta serka Dios nos mester ta. Sea ken sea nos ta, serka Dios nos mester ta. Asina ta, mi rumannan, tur dia di nos bida, spesialmente awe ku ta e dia di Thanksgiving, nos mester alabá nos Dios, pasobra ta esei ta lokual ta agradá nos Dios. Amèn?